Keere lossinoonni ayirradda aatanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Sidaamu dagaha seeda yanna woga ikkinoha qarraatamma kaa'late loosira baalunku baqqiima beeqqo assa agartannota qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu egensiisi. Qoqqowu deerrinni sa'u lame agannara loonsanni keeshshinoonnihu wedellu hawadi yanna dancha fajjo looso jeefishshu amanyooti battala Booni Gaangaye woradira harinsoonni Kaas Jombolihu odoo qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Amanyootu battalara leellinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Layinki Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Bayyani Baraasihu assino fanote hasaawinni, qarraataamma kaa'late loosi kalqete deerrinnino ikko gobbankera hattono Sidaamu dagara seeda yanna balchooma ikkasi xawisino. Qarramiya towaantayiti Sidaamaho hattoo balchoomaati noohu. Mittu mini duuweenna mittu mini hudi'raakkiti. Minu akkale kaeentinni aanaho to'aa woyte malamme ka'neentinni kaa'lamme hakkoye hattee qarrantino maate qiidunninna xeenuyi gatinsayiti rosantinoti kaa'lamate danchu loosi amanyooti, danchu loosi balchoomi Sidaami giddono no, gobbanke deerrinnino kaa'lama no. Kuni loosi kayinni togo qinaawino garinni yanna murre loonsayi looso bande maricho assino yine ayi beeqqawo yine ka'neentinni kayi kuyi garinni lifixino garinninna qiniino garinni loosa hananfinkunni yanna shiima ikkitara dandiitanno. Tenne shiima yanna giddo loonsoyi loosi kayinni lowo geeshsha hagiirsiisanno. Hananfoonni wedellu hawadi yanna owaantenni daggino soorro kaima assatenni aantanno yannarano dagoomu baalu kaajjishe sufa hasiissannotano huwachishino. Waagi'ne uullaannino jawaho, iimaannino jawaho, konnira hagiidhitinanni konne looso suffe yaate hasi'reemmohu. Kuyi garinni calla ikkikkinni iibbino garinninna jawaatino garinni arro hawado konne looso loonso, wogga kiirrummokkinni baalanka woyte qarraminoha towaanto, la'no, buxima ba'anna, gaggawa gattanna kaajjado Sidaama kalaqa dandiineemmo daafira mootimmate qote uurritine ka'ineentinni konni loosira baalunku jawaatte yitanno sokkaati sayiseemmohu. Qoqqowu Meentu, Wedellunna Dagoomu Hajo Biiro Sooreette Dukko Immebeet Isayaasiti ise widoonni, wedellu hawadi yanna dancha fajjo owaante albinni woyyaawino guma maareekkisiissinota buuxissino. Tayxe diro loonsoonni dancha owaante loosi albinku loonsanni hee'nohunni luphi yiinohanna dagankerano lowo horo uyinoha ikkinota keennanni dangoommo yannara buuxate dandiinoommo yaate. Lawishshaho, tayxe dirinni 12 loossanniiti aktivitete yineemmorinni fannoyihu. Hakkuyi giddonni shiima geeshsha woffi yitino guma abbinoommohu lame loosira callaati. Hakkuno mundee aatenna quchumu co'ichimma agarate ragaanni woffi yino. Woffi yino yineemmo woyteno woffi yine ikkikkinni lamalayina sase persentenna settawu persente iillino yaate. Hakkii sa'inoti wole tonnenti tagbaare xibbe persente aleenniiti gumula dandiinoonnihu. Aantetennino hawadi yanna owaantera gobbaanni dagoomunnita laalchonna laalchimma lossateno baalunku sharro xa'mannota xawissino. Konni garinni xaano aanne ka'nenti loonseemmo loosira baatto afi'rino buxane maate, baatto afidhe heedhe ka'enni loosi'ra hoogginore, baatto afidhe ka'e heedhenni wixidhaare hoogginore kuri irkinsummoro buximate hudete yinannita Sidaamu qoqqowinni huna dandiineemmota xaano buunxoommo yaate. Kuni kakkaooshshi sufame ha'ra hasiissasi yitanno. Biironnihu layinkinna wedellu handaari sooreessi kalaa Desti Laggasihuno, wedellu hawadi yanna owaante loosi xaano sufamanni afamannota qummi asse, sa'u yannara kayinni xaaddino mitiimma tirate dandiissiissanno hayyonni loonsoonnita xawisino. Qarraataammu mine minate shoolu xibbinna layina ontayina sasu mine shoolu xibbinna ontayina sasu mineeti xa konni hawadi calla loosaminohu. Loosame goofinohuno no, goofate aana noohuno no, hanafame noohuno no, mitu gaha darre xarra uurrinsanni hee'noonnihu no, maagare gannanni hee'noonnihu no, qaaffichu sainohu no, ko gari loosamanniiti noohu. Mito mitowa woradda tugge agurteenna borrote mini sooreeyyenna handaaru calla ite qarrantino gedenna tennerano addi illacha aa hoogate kainohunni tini shiima geeshsha qarru gedeeti ka'inohu. Mittu mittunku qarrira mitte mittente laafa gonnera kaajjado midaado shiqinshanni gonnete meftihe worranniiti ha'noommohu. Owaantete aana keeshshitino wedelli mereerinni mitu mitu uytino hedonnino baatooshshiweello dagooma owaatansanni hagiirraamma ikkansa kulte, aantetenni arri yanna loosirano feeffattinore ikkansa coyidhino. Taaga loonsanni hee'noommonni lamsaale Hawado chigginye kaansa sayinsoommoro arro weesete widira qolle qayyarre loonsayi ikkiro hakkoye loosate bergit yuniversitenna babbaxxitewo kolleeje hadhawori hadhawo minaalbaati koye heedhe gattawori ledo loosate xaano wodaninke hala'lado mikiniyatum ayri afi'neemmo roore hagiirre konni loosi afi'noommo daafira loosate qixxaamboommoreeti. Danchu fajjooti kaa'looshshi tenne hawadi loosi calla uurra ikkikkinni ga'ano konni ka'ano qaxxalle ninke ninke gedenni loonseemmo yitaa hedooti noonke. Qoqqowoho shiimatenni jawate geeshsha noota jirote taje borreessine tantanne amadatenni qoqqowu jirote jilba hedate looso loossanni noota Sidaamu qoqqowi pilaanetenna latishshu biiro egensiissu. Biiro hajote aana halamaano sekterra massagaanonna ogeeyyete ledo hasaawa assitino. Yisihaaq Fiqru. Gobbate deerrinni jirote jilba herreengannihu woy National Gross Domestic Product la'nannihu gobbaanni qoqqowu jirote jilba heda woy Regional Gross Domestic Product hedate loosino ontu ontu dirinni mitte hige haranno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimmara jirote jilba hedate woy Regional Gross Domestic Product woy RGDPte loosira 2008 maarote dirinni 2012 geeshsha noota taje xibbuu noonsayina sette anga gamba assa dandiinoonnita hattono 2013 maarote dirita mittu diri jiro hedate loosino xibbuunni honsayina lee angara leellannota qoqqowu pilaanetenna latishshu biiro hajo la'annonsa sekterra ledo hasaabbu yannara battalate xawinsoonni. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pilaanetenna Latishshu Biiro Sooreette Dukko Maaza Mangistuti xawissino garinni, qoqqowu jiro hedate loosi Sidaama miinjunni hettisamaancho assate jawa qeecha afidhino. RGDP looso loosamiro qoqqowoho addi addi horo aanno. Aanno horo giddonni mittu miinju akati maa lawannoro harunsate kaa'lanno. Hattono addi addi xiinxalloranna miinju tittirshara kaa'lannoha ikkanno. Addi addi gumulo sayisatenna miinju polise kalaqate kaa'lanno. Hattono mittu qoqqowi noosi lophote deerri wolu qoqqowi ledo heewisiinse la''ate lowo geya kaa'lanno bikkaanchooti yine adha dandiinanni. Hasiissanno taje gamba assate aana leeltanno mitiimmubba tirateno hajo la'annonsa bissa hedo cu'mitanno gede qixxeessinoonni battalaatino yitino Dukko Ma'aaza. Lamu kuminna settu maarote diri kayinse lamu kuminna tonaa sasu maarote diri, ontu diriha yaate, noo jiro hedate looso sasu handaarranni lemiina mittu uurrinshubbanni leyawu aleenni ikkitanno bu'anni taje gamba assatenni RGDP looso lamu kuminna settu maarote diri kayinse lamu kuminna tonaa lamu maarote diri geeshshiha honsayina sette persente jeefinsoonniha ikkanna lamu kuminna tonaa sasu maarote diri nooha mittu diriha honsayina lee persente gumulloonni. Ikkirono kayinni co'o asse gudate loosu aana haammata ikkitino tajete hoonginna islaanchimmate qarri xaadinonkehura konne qarra kaimunni tirate hende hajo la'annonsa bissa ledo hasaambe torbate qixxeessinoonni barenni lowo soorro dagganno yine agarranni. Barraho shiqqino borro garinnino gobbate jiro beeqqate, qoqqowubbate ledo hettisamate, weese, ha'micho, haanxicho, hodhishshu, industiretenna owaantete hattono gibirinnunni laashshinanni laalcho shiimuno gatikkinni xinqine taje gamba assine jiro maareekka qoqqowu jiro woy RGDPte giddora eessi'ra jawa coye ikkase leellishshanno. Tajete afi'rate mitiimmubba hee'ra, mito laalcho dagoomu hala'ladunni horonsi'rannoha ikke hee'reennanni ajishe la'a, mito laalcho seerimaleho yee qacce qolanna taje maareekkinanni amanyooti yannoo'ma hooga xaano taala hasiissannota ikkase kayinsoonni. Hasaawu battalarano qoqqowu biirubba sooreeyyeno Sidaamaho noo jiro tajetenni maareekkine GDPte widira soorrine shiqisha doorshu nookkita ikkasenni jawaatte loossannota huwachiishshino. Qacce baalate mageeshshi eo afi'neemmo, mageeshshi laalchi fulawo yitawoti mite lamene koye calla coyi'nayire ikkikki deeta lay seekkine loosa hasiisso. Lamu diri albaanni mito marraja federeeshiine hasiissanna hasidhanna kaffalloommo waaga ninke anfoommo daatu hooganna hakko waro la'noommorinni Shiimu barri yaani laoommorinni xa kayi biiro mitto diro lame diro hadhinota samme laeemmo wote lowo geya waaga baatisiisaha ikkasi kaiminni koye hee'noommori baalu daatu aana lowo looso loosa hasiissanno. Ninkeno ninke handaarira woyim ninke sekterera kalaqaminoricho shiqishate qarru hee'rawo yitaati dinoe. Ninkeno ninke garinni xa ለምሳሌ irrigation farm yinanni መደበኛ irrigation seeda yanna keeshshitinote. Xa tini gorsu qamade yinanniteeti xa haaro jammarantayi noohuna konni ledono lowo qarra kalaqaakkiha ikkino daafira waannu marrajinke gamba assineemmo isilaanchonna halaalanya taje amadinoha ikka hasiissanno yitawota ammanne ka'ne ninke uminke qeecha fula hasiissannolla yitawoti nooe anera. Hasaawu aana Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Addi Amaalaanchi Kalaa Tasammi Diimihuno pilaanetenna latishshu biiro loossanno loosi qote hajo la'annonsa sekterra baalanti hixamanyite loossanno gedeno xa'mino. Gobbate deerri federaalete mangisterano, World Baanketeno, IMFrano, gobbayi daggawo kaa'lorano baalaho kaima ikke kaeentinni kaa'lara dandaanno taje ikkitino daafira tenne seekkine la'a hasiissanno, huwante la'a hasiissanno. Qoqqowoho gibrinnu, industirete, owaantete handaarra loossanno biironna uurrinshubbate massagaanonna ogeeyyeno hasaawu beeqqaanooti. Qarqaru agarooshshinna dubbu latishshi looso kaajjisha gobbate lophora suwashsho kaa'lo assitannohura baalunku handaaru loosira jawaata hasiissannota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu qoqqowu qarqaru dubbunna diilallote gadi soorro biilloonyi handaaru loosu gumulshanna aananno ragi aana Yirgaalamete quchumira hasaawa assi yannaraati. Ledonniti tittirote odoo heedhannonke. Qoqqowu deerrinni hajo la'annonsa bissa leeltinowa biilloonyu sai loosu gumulshanna mixote keeno hasaawa assi yannara afii fa'note hasaawa assinohu qoqqowu jireenyu paarte borro mine poletikunna reyote alamete handaari sooreessi kalaa Asfaw Gooneesso coyi'ranni, diilallote gade akati dancha ikka gobbate lophora ikkannotanna diilallote akati soorramiro kayinni gobba buximate reqeccaabbannohura qarqaranke seekkine qorombe amada hasiissannota coyi'rino. Qarqaru diilallote soorro mitte gobbara buximateno lophateno bayiriidi qeecha afidhinote. Xaa yannara kalqete deerrinni diilallote soorro kainohunni lowo qarrinna lowo gawajjooti iillitanni nooti. Tenne gawajjo hunate gobboomu baalunku kalqeno Afriku gobbano ninke gobbano daye qoqqowinke geeshsha hala'lado millimmooti, hala'lado loosooti assinanni hee'noonni. Konne looso konni garinni egennotenni bande amada hoongummoha ikkiro ninkeno qarru giddoraati umbeemmohu. Konne qarra tidhate Akkaayenke seekke amada hasiissanno. Lame kume tonaa shoole maaro diro biilloonyu qoqqowu deerrinni handaaraho diilallote daafama agara, dubbo latisa, babbaxxitino industirubbanni fulanno moolanna du'namanno ishine huna, mannunna kalaqamu assooshshinni qarqarunna wayi daafamannokki assanna lawinore loosanni saino loosu gumulsha beeqqaanote shiqishino. Shiqqino riippoorte kaiminni kalaa Asfi, qarqara agarate biilloonyu haja la'annonsa bissa ledo halame loosino loosi jawaata ikkasinna roore kaajje sufa hasiissannota coyi'rino. Babbaxxitino garinni busulletenni egennotenni kaa'laamanna baala koyinse hala'lado jajja woxe risoorse abbine qarqarinkera woradu woradunkunni loonsanni hee'noonnitaati laoommohu. Qoqqowu biilloonyu sooreessi kalaa Shittaye Yumurihu, diilallote gadi soorro gurcho ikkiteenna qarraho reqeccaambeemmokki gede agaranna agarsiisate loosi rooru handaaru massagaano qotira noota coyi'rino. Mannu ooso lexxitayi hadhayi no, ilama lexxitayi hadhayi no, sagale ajjayi hadhayi no. Sagale lexxitaahu qarqara agarateeti. Qarqara xeenunni hoshooshante ba'aakki gedeeti agarre ha'nayihu. Tenne widoo loonseemmorichi loworichooti. Konne loosono loonsayi albillitte loonsayi dangoommoha ikkiha ikkirono lende ha'ra hasiissanno. Hakkuyi gobbaanni bikiletete widoonni, bikilete du'namaawo wayi widoonni, moolu ishini widoonni, Addi addi doogonni bikilete dagganno. Tini bikilete aterano anerano ilamate qarra kalaqqanno bikileteeti. Lemissaale eela hinge ha'nummoro beteleye bunu widoonni buna laashshinanni akkawaawe dagginoyi, buna daankanni akkawaawe dagginoyi, lemiina lame worada ikkitinayiri konni widoonni maricho ligaage fulte hiikka e'anni no? Qixxeessinoyi darga ofoltayi noonso daadaawayi giddoraati e'anni noohu? Tenne ተቆጣጠራ mandate noohu ki'neetinna ninkeeti. Biilloonyaho layinki qara daayirektere kalaa Leggese Ankarsohu 2015 maarote diro qarqara agarate albinni roorino garinni mixo assinoonnita xawisino. 2015 maarote dirira qarqaranke co'ichanna keeraancho assate illacha tunge loonseemmo loosooti. Hakkiinni saeehunni qarqaru aana iillitawo hekko woyim qarqaru aana baxxewo garinni hallanyuno ikko mootimmate pirojekitubba iillishshawo qarra xiinxallote irkinse xiinxallote agarre እንግዲህ latishshu pirojekitubba heedhawo woyte mitte akkara heedhawo qarrubba woyim qarqaru aana iillitawo hekko ajishate sayinsaawe ikkewo garinni ajisha hasiissawonke yine mixo mixi'noommo. Hakkii saeehunni 2015 maarote dirira gobbate deerri worroyi haanju harumira kaa'lawoha dubbu sircho ወይም dubbu gumi sircho hala'ladunni iillinshe mixonkeno gotti assine loosateeti mixo mixi'noommohu. Woraddatenna quchummate dagginori handaaru loosu massagaano sa'u yannara qarqara daafamatenni agarate jawaatte loossanni sa'inota kulte 2015 maarote dirirano agarranninsare fultannota coyidhino. Loosu gumulsha calla gamaggamatena mimmitu rosicho beeqqineemmo madirake ikkitewo garinni tani laeemmo. Borronke mini gede kayinni lowo looso loonsoommo. Mitte loonsoommori giddo industireno ikko tenne በተለይ qarqarahonna dagoomaho hekko abbitawo loossa industirete no, hoteellate no, gaaraajenna laabiyajote no, babbaxxiteewori fultawore mitiimma gantawore wolqa uyitu geeshsha towaante mannaho balanxe ka'neentinni hedo cu'mishiinshe hala'lado ikkitewo uurrinshuwara hoteellate industirete annuwarano hedo cu'mishiinsho gatewo haxaano gattewo dirrara gundeemmo yitawo hedo noona tenneeti loonsa ha'noommo. Woradinkeno dancha gumaati maareekkisiise saehu በተለይ haanju harumi ችግኝete kaashsho hala'laduyi daga milli assatenna hattono mitte kaa'litaanke pirojekite no. Tenne pirojekitenni daga gamba assine daga hasaawinse tenne dagate ledo halamatenni hajo la'ansa borro mini ledo no waaxamatenni hala'lado loosooti loonsoommohu. Bunu ligaage wayi giddo e'awokki loosooti loonsayi hee'noommohu. Dubboho ደግሞ mannu sammi dubbo dolawo daafira konne dubbo dolate ግንዛቤ ወይንም mannaho hedo cu'mishate looso lowowaati loonsoommohu. Konne xa mitte haqqicho muraa manni quchumunni daye faqqasiisirikki dimurawo. Tini ደግሞ tenne loosi lawxe mitte soorrooti yeeti hedeemmo. Kataminke giddo ደግሞ babbaxxitino laastike feestaalla tini hayilaanduwa mannu ragimaleeti hunannohu konne keenatenna loosate qodhineeti ka'ne hee'noommohuna tewo loosinkeno ደግሞ konne rosicho adhine ha'neemmo gede lawishsha assine kayinse hee'noommo konni qajeelshaati yaate techo.